above all powers, above all. Chúc hani cái thằng gặp lại cái tụi này mừng bài do tụi nó làm sao có cái sân thành hai bọn này giá đây nè là ở sân Paliman Pika bọn này có thay sân là này sân cho là Klaiman Pika anh bà đây apa cái đó nó hàm bài thì ang poin được lấy do tụi nó hàm bài mà nên trong bài nè thì bữa sân mà nên trong bài này cái nirok ni thani sung mung rok kasaka ke sung hoi man baye kalau komen rok nai pro ko komen rok hoi sung ni man ke jodi kok salai na ke ani number ko nan rok hoi man ke sung mai ke sung lei man ke phedi channel skan ang su ban bugra kai ton no ham bai ro nang sung no nai kini klai tabok suk surak kam kurang ke tong lo we ni kok thai sung thani bo ni musuh tui tong nani bagai seng serung nani nai seng sakthar lai cai tok lai tong kai tong seng subati temni ni half war thani bo seng samung thang mana ni bai kai tong subati nin thani zora no ya paro seng mani simi pai thak zora nang nin phola bai kau bai nei bukra jisung bai surisan amen ge tini ni semi ke seng ang phola katha noti seng serung lai na phola katha kabang mo pro phola katha no tui tang sidai simani bezwa ge phola katha no tui podre podke one shot nai tongo hani bagai जों bono sithai ge romano plus kan thangai romo poriwana rom chapter 8 verse 9 tamokhe norok sak ni musung tei tongya phola ni musung tei se tongo tumung no kaito ni phola norok ni bisingo tongke okok soise Kristo ni phola manya borok bole bini borok ya gesemoro srai srai kenugo je borok ni thani Kristo ni phola grei o borok Kristo ni ya kaito ni je borok kubu kubu ke Kristo no manja je borok kubu kubu ke Kristan je borok kubu kubu ke tongna asai ketal engza aboro ni thani Kristo ni phola tongo Kristo ni phola oboro manja ge Kristo ni phola manja ge tama Kristo ni phola manja manana Krist phola bon tui dului tong ge je boro Kristo ni phola kri bo kaito ni ya ge Rome chapter 8 verse 14 by 15 number 14 by 15 no kaito ni phola ni ko khnawi tongnai ro borok kaito ni busa kaito norok no rumani a phola norok no selengs namui haino hai kirima wo kiklai ya abo ungya wei phola norok no kaito ni busa ses namo hake phola bai jeng kaito no apa ani apa hane ringai mano jeng no kaito ni busa namu hane kaito ni phola chini phola bai baksa sawo oro jeng tmonuka kaito ni phola ni kok khnawi tongnai ro borok kaito ni busa ge kaito ni busa ro ke phola ni kok phola ni dage mani bising ting tongnai ge phola bai kaito boni busa rok no phola bai lama phunugui dage wi suno himroi tong ke sung phola ni dage ting no sung himui tong ge 15 ke tamasa kaito norok no rumani a phola norok no selengs namui haino hai kirimao kiklaya ge je kubu kubu ke azai katal engza je kubu kubu ke Jesu Kristo no manja aboro ni thani phola katha tongo ge a phola katha tong mani bagi tama jeng khabathari tongui mano jeng te kirilia tomano kiriya busthum jagono te kirilia morke sogone no te kirilia tomani bagi ani bagi Jesu Kristo busthum jagoi peki bus paikya te bus grikya tak bono bisa sawani ba poito klayoni asiksi sam poito klayka mane na jeng te bus thumjagya bus paisi paikya sujakok bus paisi paikya sabaro bus thumjanai je Jisuni samung no poito klaya boro ge boni thani poito kri boni thani phola kri ge tabo je kubu kubu ke asai katal engja boro ni thani phola tongo o phola tongma baine sung tabo
botarja tei जों kirimanibo tei kerikya nge tei tumasaro pola norokno kaitoni busase snamo pola se जोंनो kaitoni busas snamo ke pola ni jareino pola bai pola tongma baino जों aphanobo जों kaitonobo apha honima bojini apha engka जों boni busa engka nge जों bono apha honima जों pola tongma baino ukokno busiwo nge जों apha mawani jini thani tomano odikar जों odikar no siwo odikar mo jini thani phayo verse 16 जोंनो okay verse 16 pore lang ya 14 15 simis nge जों pola ka jepro जों asai kita lang jini thani pola ka thar sopai gobai christian ro boro pola ka thar bai tuidul jagai tong nge to busano buma bupa tuidul ma haina kaito ni pola जोंनो tuidul phayo te gobai christian ro je gobai ke asai ka tal engja boro pola ka thar bai tuidul jagai tongo tomani hniba borok ni bisingo pola ka thar tongo enge tomani bagai pola ka thar bai जोंनो tuidul ani bagai moni besarok no tuidului lama kahawat langani kahawat tuidul kahawat langai kaito naitei tuidul ani bagai pola ka thar sini thang tong phayo tabo bisingo thangani skan ang sanam sungo pola ka thar le sebabu pola ka thar bible ni mote pola ka thar engka trinity kaito ni bisingo koroksa kaito trinity जों samau apa kaito sajla kaito pola ka thar kaito nge apa bu kaito sajla bu kaito pola bu kaito nge u ka thawai si kaisa nge obono no जों trinity of course trinity no जों tamana sini buku bai जों explanation जों rosogui maya 100% haibano जों omono siwo boro korokta wi kaisa 3 in 1 abo जों asuk jorotino जों siwo omono mystery kabangma pola kathano gubike sisogia u gubike siani bagai no tuma boro pola bising tongmano sia age pola baibu tuidul jagi maya baksa hai hene wansogo pola kathar engka mengsasuk phan engyakeba mengsasuk force ne amahaya mane person ne jengwan kabang borok wansoya pia pola kathar engka person apa te sajlani personality tongma haina pola kathani bo tongo tabo apa kaito boni personality tongo sajla kaito ni personality tongo ges pola kathani bo personality tongo bobu koroksa kaito tabo khani bagini bible sawo pola kathar khanang jagi mano pola kathani bisingo tongo tabo boni mote nang tongya boni sajak tei tongya ngeno ne tama bono khanang roi mano boni personality tong chini muchungma tongma haino pola kathani muchungma tongo apa kaitoni muchungma tongma haino pola kathani muchungma tongo sajla kaitoni muchungma tongma haino pola kathani muchungma tongo hani bagai जों pola kathano khanang roya khlainani tei boni koknawi जों christian rok tongthai tabo boporo pola kathano जों christian rok manma klaikha bopro जों man kabang boro u koknobu tamanai sisogya de honai tei kabang phungnaibu jaya tei phungmani tongo baksa boro haini wansoko o samang gnugu bolong kutuko thangai suri wi bo buksa ke 40 din 40 ra suri kya pola kathar manai paikya ge ta pola kathani phan mama bai tamangka borong bokrong suri ka bkhangka biara hain thangka keluk biara kedegma 10 bosor 15 bosor hangka haya kedegma hangka ganang engnai pu hai shop nai pu podre po pola kathar mangka abo completely bible ni mote engya bible ukok saya pola kathani
फला कथार जोंनि थानि फाइमानिंका जेफ्रो जों आसाय कथा लंगो जेफ्रो काइतोनि खायक मानसियो आप्रो जों बिसिं फला कथा फायो जों ते बिसोर लायना उल आने थांते दाबो फला कथा नि चुबा चुबाइनो जों मोथांजाक माबो बा फियक जों मुबो मोथांजागो जों फु फियक जागो जेफ्रो बरो सुमसक नाकार जागो ते बुस थुंजागलिया काइतोनि बुसनि याकनि यखा फियक आं याकनि फियक जाखा आप्रो उ कग्नो पयदो जाओ आप्रो जिनि बिसिंगो फला कथा हाफायनानै चेंखा इंगे जिनि बिसिंगोनो तंफ्लाय थांनायबो जों जिसुय मालाया साक जरदै आनि बागै बाइबलसाव बोनो फला कथानो जिनि इंगे साखि नाय काइतोनि बिसखांगो काइतोनि वानसकमोन नाहरमोन ते मुसुं मानकनो जिनि साक फानबाय जों सिबाय मेया इंगे बोनो सिनानै बागै फला कथा नि फाननांगौ काइतोनि फाननांगौ हानि बागैनो काइतो फला कथा जों खृष्टान रंनो अनो सिरनानै काइतोनि मुसुं मानो सिरनानै काइतोनि वानसु मंनो सिरनानै काइतो तमानाय बोनो सिरनानै बागै जिनि बोनि काइतोनि लामातै काइतोनि वानसु मातै जों हिंमानानै बागै जों बोनो बुजि मानानै बागै फला कथा जोंनि बिसिङाव फायो जेफ्रो जों बोनि बोसांगो जे फला बोनि बोसारकनि थानि फला कथा दंगो गाहायहाय जोंनो बोनि मुसुं मानक सिवै बहायके जों लामा माने जों हिमावान बागै हाय बागै काइतो जोंनि थानि माने फला कथा जोंनि थानि दंफायो फला कथानि जारैनो जेफ्रो जों बाइबल परेबो जों बाइबलनो बुजिबै मानो जेफ्रो जों बाइबल काइतोनि कक खानावो जों बोनो बुजिबै मानो हानि बागै जेफ्रो जों बैनुगिया नबो जों नुगो नि पलसाव बैनुगिया नबो जों नुगो जोंसानि बराव नुगिया फियाबा जों नुगो बोनो तनि बागै फला कथा जोंनो आबनो फुनुगो जेफ्रो जों बाइबल परेबो जों बोखानांगो तनि बागै फला कथा तंमाबाय फला कथा जोंनो ओ बुजिनो फान रमाबाय इगे अमो हायकेनो जोंनि langmawo जों सोलाय जागै फायो काइतोनि साखि इंगै काइतोनि पहरनो जों बयनो फुनुगै मानो अनो खृष्टान रंनि चेंज माने खृष्टान रंनि सोलाय जाग माने सागनि फानबाय जों खृष्टान माने यागोलो सागनि फानबाय जों जिसु खृष्टनो रुफ्रेवैबो दंगै मेया जिसु खृष्टनि लगेवो जों रुथारै दंगै मेया फला कथा चुबायाके जों दंगै मेया फला कथा फला कथानि चुबा माबायसे जों खृष्टान र गप्लाय खृष्टान इंगै दंगै मानो नियाके फेमलक जाखांके जों गलाय गलगै थांनाय बियाबा फला कथा दंबाय जों रागै दंगै मानो जों खृष्टान काहांगै दं मानो जों काइतोनि खृष्टनि लगे जों रुथारै दंगै मानो जोंनो काहाम खृष्टान इंगै तंरनानि बागै तंमाननि बागै ते संसानि याकनि यगै तंरना बागै फला कथा no जिनि असंसाराव रहरो ते जिनि बिसिङो तंरो जिनि ताबक जिनि बिसिङो तंफायो फला कथा नि फानबायनो जों काइतोनो खा हामरोवै तंरै मानो गे ओ खा हामरोवै तंरो खा हामरोवै तंरना बागैनो फला कथा जोंनो ओ लामा अमसे लामा कहा नै जोंनो फुनुगो ओ लामा तिसे हिंदी नै जोंनो दागियो ओ फला कथा जोंनो खलायरो गे फला कथा फाइख्लाय माने दाउ फला कथा फाइख्लाय माने न जों सिनानि के जों मथनि क किसिसा सिनानि नांनाय मथा तमाबो मथा ओंखा उत क्रस कत के रोजा न कत के तांजा बोया चार्ज मथा ओंखा आसाय कथा इंगै जिसुनि थैबाय सुसाजाक बरर गुथुम लायो अबनो मथा खरनि खरथा बाइबल सो खरनि खरथा आने नंगै गुथुम लायके आरना आंतंगो बोनो मथा माने रिं जाक बराव
가이토니 트이베 수사의 지수 그리스도의 트이베 수사의 링작 버럭 so 제 프로sen 지수의 트이바이 수사자의 전 고통라이 보는 fellowship 대 보는 모타 대 모타 응가 바이블에서 지수의 부산 이게 폴라 그타 아르노 동의 동플라요 오 지수의 아마네 지수의 부사거는 이게 지수의 부사 응가 모타 모타니 버크롱카 지수 그리스도 ซึ่ง 크리스탄로 응가 보니 베데 부프라 Pila Korin 바로니 때로 당에네 Pila Korin chapter 12 verse 30 아보 하이케노 주다이 록보 부이니 버럭 록보 셀랭 록보 셀랭야 록보 정대바 너 부사 가이샤 응나바기 폴라 가이샤 바이 바프티스마 응바이캬 피야 정대바 너 폴라 가이샤노 감자카 그러하니서 정배밭 너 부사 가이샤 응나바기 폴라 가이샤 바이 바프티스마 응바이캬 정 제브로 가이도 너 마노 크리스토노 마노 정 폴라 가탈 바이 바프티스마 로자 그릭 파나 훈디 주다이 파나 훈디 이자 파나 폴라 가탈 바이 폴라 바이 정 바프티스마 응자 마네노 뜨일로마니 바프티스마 야모 바프티스마 마네 폴라 바이 정 폴라 가탈 바이 정 또는 바프티스마 로자 제지수노 포이도 라이네로 폴라 가탈 바이 바프티스마 로자 제프로 숨속 낭로 비역자고 보 못하니 보러 에바 멤버스인거 뭐도 나를 거디 가방모 보러 하이니 와서 그거 아니 부모 부파 크리스찬 바안 하이니 못하니 멤버 박사 보러 부사이 나파이캬 non Christian pengmane haipana busai nana pagi baptisma tu lo paikya bo register of tisalaikia motani member engkane piawa kai toni mokolo kai toni thani omobai nang record ngmaya nang phonani busa nang ba nin bomo ba Christian nang aro asaikia motani member engka ohiya kai toni thani member ngani ke kubukui kai toni busak ni member engke je kubukui ke asai kata engza je kubukui ke poito je kubukui ke ang bus thumjakliya ang muthang soka thri jisuni thri bai susajak boro bose mothani member dok senu bang ma borok ne muthang jagya ne pastor ung tongkha muthang jagya wina dikon ung tongkha muthang jagya wina secretary ung tongkha omai kabang ma tong ang te prun saka omoke just cross roza motha kubai kai tuni thani motha ya kai tuni mothang ke nung buphang tola phana kuthungdi nung no phana kuthungdi je boro asai katal engza kuthung layo bosi kai toni mokolo motha ke je chini pholak gthui tongmani tabo sung jisuni thribai sung thangsaro jak phika ge aprono chini pholak gthal phayo chini bisingo tongphayo ni chengo 2 Korin chapter 1 verse 22 angporwana bo chungno bini borok hnei mari bukha pia boruna tongmarok hunmarok no chung mannai hnei sawi manrok suk na bagai bo chini khawo phola katharokha tabo bini borok hnei mari bukha bai ke chung mari bujaka phola kathar bai sil bujaka phola kathar phaimani obono phola kathar phaimani karono chungno sil buani bagai Garo haini sawo jeng mannai hnei sawi manro suk na bagai bo chini khawo phola katharokha jeng mannai jeng je kaitoni uttoradika jeng kaitoni busa jeng kaitoni manthaino mannai jeng mol brum brum ni langma manka obono sirona ni bagai phola kathar chini thani rjakha Samon chapter 2 verse 38 angporona Peter borokno hai hnei saka Norok jotono sumsok nakar jakna tike norok ni sumsok yakardi te Jisu Kristo ni mangai baptisma angdi hake kaito romani a phola kathano norok manai oro Peter hai tamaisa Peter porono hai ni saka sabarok no je Jisu je boni kok na ro borok Jisu ni kok piro ge boni kok na nai rok no norok jotono sumsok nakar jakna tike norok ni sumsok yakardi te Jisu Kristo ni mungbai baptisma angdi oro hai baptisma ni kok sawo kawang borok hai ni wan sogo pastor go mai kin sawo kawang pastor nuka ro sawo baptisma nadi actually uzor ni kok no sung sitai ex samang sujak prong ni kok no
samang suijakproni kok engka Jisuno poito klaimani eba Kristen ni kaisana proman abongka bini buskango teilawi baptisma nawe punukmani. Temamale azurawo baptisma teilawi baptisma nawani belai kena kosto. Kosto mana neng buibai sijak nai buibai sijak kangkene neng satok jagoni sengsi nai engke bono proman evidence de neng kebu-kebu nang Jisu no sirinai. Baksa buku baca payo ni ang poriborton engka ang bekas selaika hai kono baptisma na ya ketan poi. Okay? Baru just jis mana teman nai baru ni loge tongmani hai tongmani subida mawani bagi mana nengo. Piaba kebu-kebu ke sadok jagna isi kena baru baptisma nali. Okay, baptisma se aproni kaisa belai kena kotor proman ba samung kayo kebu dala au kebu Kristen dala Kristen ni siro zakani pakai. Kita waktu seng baptisma nakena buyu buthar jangai buyu satok jangai ukau bungli. Okay, dekesa John chapter 3 verse 5 to 6. Jisu hai ini saka angnono soino kebu kok sawo teibai pholabai asaya ke bapano kaitoni hawo hawi maya bahan butini asai nai borok bo bahan butini no pholani asai nai borok bo kaito ni borok. जों फलाबाय आजैनो नांनाय सयनो कबि कक्साव तैबाय फलाबाय जों बाप्तिस्मा नांनाय दै माने तो बगारो दै माने ओ लिटारली दैया जों गोबां मजारा नगो जेप्रो दैसाव आबो काइतनि कक खाइनो सामान तावरनि इफिशियन चैप्टर 5 verse 26 आरो तमासा नों दैबाय निरो गोजों के सुजागि तंदि आबंका काइतनि कक थाय नैसो Ega tui kaitoni kok thaino kabang jagao na Bible tui bai mane turuna khai ba tui hi sawi khanaro tabo phola ka thano waisusu thok bai turuna khai sama ha ge or tui hi samane literally tui ya tuma mala jeng kaitoni kok thai bai jeng phola bai jeng asai ka tal nani nangnai bahan butini asai ne bo bahan butini no polantation asai ne nai baksa Kristen borong ni bisingo pola kathar tongmano wansokya ngia keba sia hai bagino borong pola kathar no kemanai respect beroya pola kathani tuidul ma bai tongmani burungya okay borong pola thano sak nangya teman le bono bising tong mana bro wasuk nani rengya sebesia tahu groni serai besaro bono ni bisingo kidney tong mani bekha tong mani temanai liver tong mani bono sia hai bela okra borok sibo sini bisingo tematong piaba serai besaro kesia ge omong haino Kristen asai ketal ngmani ya kalau baksa sia tongo mana logo ni seng sia jini pola bisingo pola ketat kering ke seng keplai Kristen ngmaya pola ketani coba sumaya ke seng Kristen jibon tong wisimaya 1 Korinth chapter 3 verse 16 norok sawi manya de norok engka kaitoni nokta pia kaitoni pola norok ni bisingo tongo kaitoni pola narok ni bisingo tongo nerok siade kaitoni ron bising pola ketar tongmani hai ni sunosa de pola ketar bahai ke jeng manka pola ketar no jeng bahai ke manka Galatians chapter 3 verse 2 maisa ano o kok thaisa no sari kerongo tongma hai klai narok kaitoni pola daman eba kotma kahamno khanawi poito klai dama oro Paul Galati ni motharok ni borok no bohai ni singo nirok bahai ke pola kathano maka teman no borok confuse samang kai de mutangjaka kaito ni raidara khogide manka ngia keba kotmaka ham no khana wide manka kabang no borok ulta phulungai borno confuse kai ra phaino bai eko borok haino ungi tongka kabang borok get
Paul haini saka nirok bahai ke folano mana poito ba geseng poito klaiman baina jefro Jisu Kristo no poito klayo aprono jeni bising fola sokpayo fola जों मानो फलानो फला कथानो जों मानो फला कथा जिनि बिसिङाव दंमानो जों सिया उंनि मानो फिया जे आसाय कथा माने यागुलो फानो जों फियाबा जिनि बिसिङाव फला कथा सफैखिया जों मानखा गोबो गोबैनो मोथांजाक दरो गोबो गोबैनो ख्रिस्टान के बमानखा फला कथा जिनि बिसिङाव दंमानो सिया के तमा आसाय खानानो जेफ्रो फेम लगजागो Aproke फला कथा टमनो सिया के लाइटे ते के सोइतानि फेमलक मन वो कलाई पाइनाय फला कथा चिनि बिसिङो दंगै जोंनो जुबाय दङ हनै सिखा के जों टनाय फा मानै फाय ते बखारागो ना जेफ्रो जों दाव रोन्दी बल रक थंलायफोर रक के जे गोरों रक बेलाय बुमुं उंजा निरक बाय निरनि बिसिङाव निरनि दलत थं दङ हाके तमा फामाको माहाय फामाको इको माइनो चराय र जेफ्रो नादि वालाय लेयो बो फागानारो तंग हि सिलांके बोते आगोगै बुसकांगो खाप कराके आगोगमन नगो मकेबो करी गाना रों सिलांके माने केबो करी बुहा तंगमानो सिया फानंके बुहा तंगफानो तंगमानो सिया के बो तमंनाय बो आसु खाकराक मयाना गेसं बो अमहायनो जेफ्रो जिं थानि फला कथा तंगमानो जों सिवो जों फामाबो आगे सयतानो जों मेसेनि मानो कलाय जुजुके सयतानि फेमलक मानो जों योगी मानो ngate te kaisa omai geseng wan sobi mano rondi mal mataro bui nai de tong naya de mon khagaya je musungma jagawono khiwo sudiyo je musungma non sawo sebab buskang motong boron buskang buskri pro se piaba borok muni shongke umwe nang omo haya hi sila ke bini buskang mo nang khaida ge nang bini buskang mo khaimani juda nang saising mo tongpro no juda haya de temoni bagai जों सिनि फला कथा जेफ्रो ओमो हायना जेफ्रो जों फला कथा दङ होननै सिखांके नोंसो नौ सासिम फना आजत दं नों मोनसे जों हाया खाखालांके फला कथा नों अ नुबि दंले बो दंले नै नों आरनि हायानि याकनि नों यकनाय नों फला कथा दङनो नों खाखाया गतमा नों जामाने इंतong जायादे इंतong हायादे इंतong नों साइजिं प्रंके खलायनाय जे अमाइकेनो सयतान जोंनो फेमलगो गे फेमलग माने याकनि यकमा यांगो पियाबा जेप्रो जों फला कथा जिनि लगे तंगो नै सिखे जों हामिया साम खलाय नानि गरो माने खलाय नै जों साथार Nge omai kena seng femlok mani yakni yogi tongiman nai. Tongiman. John chapter 7 verse 38 by 39. Ang poibona elen bago hai kini sama hai sajak ma hai ano poito klainai borok bini bising tui kethang ni tuisa boi phainai. Jisu omo pholani kok sama se bono poito klainai rok se abono manana aprupano phola rajagya ko tamni hinke Jisu sung sasa ngyako. Ab tumai sa Jisu omong polani kok sama se, o polani kok tuma poi Jisu no poi to klai boro boni bising te kethang tuisa boi phainai mane kethang tuisa mane te riori tongnai pai playa riori tongnai nge samongo o kok sawo samong chapter 5 verse 32 naro kruso kamta bui buthar mani a Jisu no chini su songni kaito no thangai tisaka Israel rok sumsok yakarei nakarjakna lama manna tuike kaito bono
bokrok bai muthangnai sia snamui bini yagra bukhak tisaka jeng omorok ni saki jeng mo saki pia kaitor bini kok khananai rok no romani a phola katharbo omoni saki omorok ni saki tabo phola kathar sini saki jeng saki Israel rok sungsong ni yakar jaka kai Jisu Kristo apa kaitor ni yagra bukhak asok jak bono saki tar phola katharbo saki inginai ni o borok poito khlaijak na o borok ni poito kubui na o borok bisa sajak na abo suba saki rene kaitor ni biskango phola kathar ge o phola kathar chini bisingo tongo bono saki roina ge je bising je borok ni thani phola kathar kri suba saki na suba ni saki bai nung ni nung bisa nung poito khlaiyo no ni kaitor no gosina phola kathar sama bais Ngaini bagina phola kathar Jisu bai malaya sakna Kristan rok ni thani botongo Epis chapter 1 verse 30 ang poribana norok bo haino engramani norok oko kubui khnawi norok no muthangjak nai akotma kahamno khnawi norok Kristo no poito khlaikya hake kaitor bo runa hnai kogrumani a phola kathar no norok no ruma bai norok no bini borok hnai silbu kha aro jengnugo jeng silbuja jeng borok ni borok kaitor ni borok khlaikha hnai silbuja mane sorkar ni manai nang tawro ni kaisa document sogiyo kaisa chithi sogiyo call letter sogiyo appointment letter sogiyo yakeba tomanai chakri mani tomo sopayo join letter ge silbuja o doctor ni abo haini ge o sorkar ni sil ge omo haino Jisu ni sil phola kathar bai jeng buja je phola kathar bai sil buja mane na bokai toni borok Nege jeng phola kathar bai sil buja o sil buani bangina phola kathar jeni bisingo tongpai phola kathar ni bising tino kaitoni hamjak manabo jeng sirik engo tei bono kahake jeng siwi mana kaitor busuk jeng hamjak kaitoni hamjak mo busuk kotor bono jeng teibo mangtemanai bising ni hamjak mungrokno kuar ke jeng siwi mana Rom chapter 5 verse 5 ang poribana omo hai khatongoi jeng bekhabai yawi tongo tamni hinke kaitor jeng no busuk se hamjak abono bo jeng no rumani phola kathar tei chini bekhao kaham ke sawi man rokha kaitor jeng no busuk hamjak phola kathar ni bising tei jeng bono siu busuk bo hamjak mani kotor phola kathar ni bising tei jeng sirik tei busiu semai kesamo jeng nugo kaitor Israel no haseng khung wo tongreikha of course borok no haseng khung wo tongromani reason engka borok kabang kaini gaitham reason tongo pilake borok no busirowani borok jepro no kaitor nang kaitor no kari borok tingul jak maya kaitor nango nei sirowani bagi ge aro hasing khungo borok no tongro pro tama sengnu horoke homsang hor musungi roi kaitor salo ke tamanai jemui budul khlai saklong khlai ro geseng saimana seng siwo hasing khungo salong ke tungprong ke busuk tung nero experience yang baik sia agak terima ro aro pro ko seng sapungo kesang kangke yak mo tumanai hasing o kapi kake hoki o kapi manis tung mani engke hasing o tung mani juga engke tabung nengai di hasing khungo bai ke tung noro no bu phang bu kerei mangsa kerei jabra bu kerei hasing khung mangsa si kerei engke hasing khung seng hasing khung no nugia khoba seng omai ke wasugui mai kintu seng tumanai Rajasthan ro thangnai kangke abo nuhbaya baksa boksu saw lamaro koroi thangbai tamang lek kasar sokla ke biang thangsinai palchimalia ageno baksa kamawi arono kamai thibibe ke omhai wo tabuk kaitor borno saklung khaire ya sumiba tebo horo hor musungui
among khayan ke borok thangi tongmai aro je omhai kene kaitor borok no lama phunugui borok no horo lama phunugo salo lama phunugo omhai ke kaitor borok tuidul kha ge obo sungno toma saro 40 বছর borok hasin khongo tongmane obojini borok Christian life no phunuk manise gesang Christian life omo haino jeng phola bai tuidul jangna nangai kaitoni phola bai kaitoni apro borok no tuidul ka borok toma Israel ro jepro sumui saklung klayu aro thang tongoi kha takeno paikha horong ke hor phunugo hor no lukrekha inga sing omo haino tabo jengno phola tuidul mani loge loge sing hingkena jeng Christian kaplai ngai tongoi mano Tomsa bum tokma besharok no jepro tamanai tokding rok phayo bes rok phayo nijani sakni bukrang bisingo besarok no churuk ke haroi tongmahai kaidur jongno omai keno tongro teu tuidului tang ke haseng khongo borok kaidur chubaya ke borok tongai baya thangi tongai baya ke omahai no jeng pholani chuba chukri ke phola kathani chuba chukri ke jeng kahang ke Christian life tongoi baya jeng phola kathar dagi jakte jeng tongari nangnai jeni yapri no jeng sewi langari nangnai tabo phola kathar ba dagi mano bahike sisinai inge amo sung kasawi man phola kathar ni dagi mungno sinani ke jeng kaiti kok no pornan nangnai khanan nangnai fellowship tong nangnai mane kaiti ni busak bai jeng kaphai tong nangnai tabo yaksei samang khlaiyoni bagai tamang na kapai tong nang besago kapai tong khangke pai kya mo geseng bahai na phola kathar bai tu jangon bagai jeng kaitor ni besago kapai tong nang ngai kaitor ni besak bomo motha bomo jepro fellowship ungnayo Nehemiah chapter 9 verse 12 salo chumui bodol bai te horo homsang bai borok no lama phunugui tuyo geseng ngoro srai ke nugo sabano Israel no e Christian ni sak mang ungka phola kathar ni nokha te Bible jeng nugo jeng kaitor Jesus Christ ni three bai jeno paikha tabo chini sak mang je tongkri bebak ne kaitor ni sumai kasam ni hai smai kasama jeng naikha ke temanu kaitor borok ni yak bai snamjak nok tharo tongmane phia ba smai kasam ni hai tabo yak borok munishoni yak bai snamjak ko tonglia tabo phola kathar Christian ni sak mango se tongo hani bagai Christian ro sak ni tamanai sumsok bai kagi tongthai sak ni besak no sumsok ko khiklai tongnani kokri tamani haniba sini besak ungka kaitoni nokta kaitoni Jesu Christ ni three kathar bai paija kaitoni nok kathar ungma bai ne tabo jungbo kathar ke tongthai pila korino tamani phari pila korin chapter 3 verse 16 to 17 norok sawi maniada norok ungka kaitoni nokta phia kaitoni phola norok ni bisingo tongo amoni bagai khoroksa se kaitoni nokta sabai ke kaitor bo bono sabai nai tamni hinba kaitoni nok ungka kathar phia norok bo bini nokta jeng kaitoni nokta ani bagai jeng kaha ke tongthai tabo temani phola kathar chini thani tongphai abono jeng ani hai teksa wan songai pine jeng no Jisuni thribai paijak khnei silbui rona bagai phola kathar chini thani tongphayo jengno Jisuni thribai paijak khnei silbunani bagai silbui rona bagai phola kathar tabo phaiklayo ani sak phola rangma ani tongkri bebak ne kaitoni toman henba boni thribai ano bo paikha boni thribai ang paijak tabok sung boni selengsi boni seleng mane je satui jeng khlai thai pila korin
chapter 6 verse 19 by 20 norok sawi mania de norok ni besak engka norok ni bisingo tongnai phola kathani nokthar a phola kaitor by rezak mase norok te sak sak nilia norok kaitor ni se bo norok no paikya amri bagai kaitor lobjak tuikya lobjak na tuikya norok ni besak no samngop nangdi tabo sini besak ka phola kathani nokthar hai bagi sini besak no kaitor lobjak na tuikya sing samngop nangthai jeng kaitor be paisa Jisu Kristo ni thime paisa pila Peter chapter 4 verse 10 kaitor phirogai podre pod suar mano kaham khenai nadi naidi jotono suar man matui no bini kaham khlaina bagi abono samangop nangdi kaitor jengno khairogoi suar kha podre pod abono jeng kaitor ni samang saidoni samang bagi jeng samangop nangta Jisu osungsaro phainani sikang tama sing nugo phola kathan bahai ke samang khlai Jisu osungsaro phainani sikang kaitor boni chongjak seleng ni bisingtei boni phola no lukhlai ruwa te bo amo haikena boni kathar samang no khlai ro bo chongina wo khoroksa borok no srapsani bagi srapsa mane jora romoi okay boni samang no khlai ro phiaba u boro je pro sumso khlainani chengo aprongke phola katha mane kaitor boni phola no aroni naipipiyo tiklainau hani bagai jeng Daud raja no jeng samani lugo temaisa bo sumso bo je pro kaitor ni kok khnai dongo kaitor boni phola no luklai roka Goliath no mesenka kotor raja sawi tongka keplai ungka kaitor ni meng tisaka piaba je pro bo sumso khlaio uraya ni buhino nawe uraya no butharoka bo buhino bunaka ke omo hai pro ke jeng temanu bo belai kena kosto kaitor bono hani bagai bo temaisa an Psalm number 51 verse 11 ang porwana anoni ni bus kang ni ta reply jadi te ni phola kathano ang ani oroni tlang ta pai jadi ni aroni phola no ta tlang jadi nei bo surisan teman male jepro hanya samang klayo sumsobo klayo kaitor ni kog na yango sumai kasani jorawo kaitor boni phola no lang paipio piaba jeng omo hai kabang nogo Samsung do hai bo kaitor ni phola manabai Philistine no masenai haza Philistine no jenai roka piaba jepro sumso klayo kaitor ni phola boni thani boni orni kogui thangka piaba sini jorawo nge Kristani thani phola tongpai phola katha te waisa tongpai ke waisa phai ke mane arne te nokhari thanglia sumso khlaijak te ungthung khlaijak yathung phola katha molbrum rung bagi tongnai jisoi malaya sak ni bagi so chini Kristani langma kebel ungni thangi mano jepro sumso khlayo jeng kaitoni kokno sung kranai musung yango jeng temanai thui muru ungni mano haibono chini orni phola te kamaya last paithak ni porisnai John chapter 14 verse 16 ang apano sawana hake bo norok no te khoroksa chubanai rohorana abono kubuini phola bo norok bai ma tongplainai te kaisa chubanai sanana ang thama yagulo ro obosok painai te norok bai ma bo tongplainai ni Jesus ge Kristan waisya jeng kubu ke Kristan ka phola sini thani sopai omo haya je nang bolong bisingo thangai suri kya phola mani pekya nang mangsase imang haike no ka phola mani pekya seruk sang ka phola mangka podre pod obo Bible ni mate ya jeng phola kathar boproman je pro phola kathar bopro pilas kang sangsar sopai Pentecost ni salo nge Pentecost ni sal ni romoi phola kathar sopai kya nge phola kathar sopai mani pore je poito klaine boroni thani phola kathar samang klaikya of course juda tamanai disciple ni jorawo phola kathani samang tiksa juda kenuko haibon tabok ni samang ke je asai kata ungjak rok ni thani phola kathar tongo ke boro phola kathar bai duja di tongo ke surinai pedi ornum thangsnai tini jorate bugra kai to no hambai ro
nung jung ni phola ni kop no tui phurungka kaidon no hambai tebo jung srai ke jung buji manka no hambai tebo phola kathar bai tui dolui tongjak na tui ke jung tongno ni kaidon subadi jung besak ni tui kathar bai paijak jung bono kathar ke tongno ni kaidon subadi ni thani bibang no ya pore bo graduate